Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram rabbi zidni 'ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuba fi qulubi 'ibadika ya 'azizan fi 'uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah ya kathiran awwali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali walakal hamdu walakal minnatu walakal syarafu ala kulli hal. Al-Hadisus qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. An Abi Ruqayyah dan ceritaake dan riwayatake al hadisus sabi utawi hadis kang kaping 7 an Abi Ruqayyah dan riwayatake saking Abi Ruqayyah kunyae Abi Ruqayyah napa kok istri ya saya namanya kunyah niku jalan. Kunyah niku juga jalan. Niki napa kok istri? Kranten Tamim bin Ausin Ad-Dari, sahabat Tamim bin Ausin Ad-Dari. Sahabat Tamim bin Ausin Ad-Dari menika kagungan yuga setri setunggal. Tuh, buatan nggak ada yuga malih. Terus kunyai beliau Abi Ruqayyah. Kagungan yuga asma Ruqayyah. Nah, menika sahabat Tamim bin Aus Ad-Dari hanya punya satu anak. Nggih menika Ruqayyah radhiyallahu anhu, mugi-mugi ngridani sinten Allah anhu saking sahabat
Tamim bin Aus. Loh kok anhu? Kalau ini sahabat Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu mah. Berarti abahe niki tasik dereng nututi Kanjeng Rasul dados nabi. Terus Kanjeng Rasul dados nabi, abahe sahabat Tamim niki pun kapundhut sakderenge Kanjeng Rasul dados nabi. Makane berarti abahe dereng kegolong sahabat. Hanya sahabat Tamim bin Aus, sahabat Tamim niki lah yang sahabat. Abahnya Aus menika boten nutu. Manten lho. Engkane radhiyallahu anhu saja. Sanes anhu. Paham ya? Titik belajar tentang sahabat. Sabane wong mempelajari kehidupan sahabat sami mawon tiyang niku mempelajari atau cinta dengan Kanjeng Rasul. Cinta Kanjeng Rasul mboten cekap lek mboten cinta teng keluargane Kanjeng Rasul. Cinta keluargane Kanjeng Rasul mboten cekap lek mboten cinta teng sahabate Kanjeng Rasul. Mangkane kedajang kep yang menunjukkan cinta Allah wajib cinta Kanjeng Rasul. Ngaku cinta pangeran wajib cinta Kanjeng Rasul. Ngaku cinta Kanjeng Rasul wajib cinta keluarga lan sahabate Kanjeng Rasul. Lek pilih-pilih ye namine cinta palsu. Palsu. Imitasi. Imitasi koyo iya, gledek bar tunjukno nang wong ahli ya ketok palsu. Emas niku ketoke koyo asli. Sak klewetan. Bar didudono nang wong sing ahli emas ya ketok palsune. Lek palsu, lek sepuhan, gitu. Semanten iku. Mangane in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jawe Gusti Kanjeng Rasul Rasulku Muhammad waran nang umatmu in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ya, bener. Jadi bukti cinta teng pangeran yaiku kudu cinta teng Kanjeng Rasul, kudu manut teng Kanjeng Rasul. Bukti cinta lan manut teng Kanjeng Rasul kudu cinta teng keluargane lan sahabat. Pilih-pilih. Bukti cinta teng sahabat keluarga lan Kanjeng Rasul kudu cinta teng para ulama. Kelanten ulama menika warasatul nggih. Tentang sahabat awak dhewe kenal masih tipis-tipis. Kenal tipis rapopo. Sing penting kan kenal. Jangan acuh tak acuh. Lo sering ngomong ojo mek pemain bal-balan tok dikenal. Sak ukuran sepatune kan kenal. Sak wis tau ngegolno ping pira kan kenal, paham. Jok Kanjeng Rasul sahabate niki kudu dikenal keluargane, daya kak lan juga pinter. Anak Nabi yang ento setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala pun dawuh sinten Kanjeng Rasul. Rupane ad-dinu agama iku nasihah, an-nasihatu tulus jujur setia. Nasihan itu mlebu bahasa Indonesia kan pun maknane nasihat. Tapi asline sanes nasihat. Nasihan itu berbuat baik
tulus, setia. Setia. Makanya wong nasihat itu lek gak mengandung kebaikan, tidak dengan cara yang baik, tidak tulus, tidak setia, maka niku sanes nasihat bisa jadi niku ngetrek. Bisa jadi enten muatan menghina, enten muatan merendahkan, enten muatan merasa lebih bisa. Edane ngaten lho. Nasihat itu gak sembarangan. Nenek kula semono ketok wong ahli maksiat nang. Haram. Wong ngombe iku ibadahe 40 tahun ora diterima. Ya toh? Iku terkadang ya enek muatan nasihat, ya enek muatan ngenyek. Ngetrek-ngetrek enek muatan ngerasa luwih apik ketimbang sing dinasehat. Lek pun ngonten iku sanes nasihat. Nggih. Pun sanes nasihat. Nasihat itu napa? Nasih bersih. Keinginan berbuat baik, jujur, tulus niku nasihat. Nasoha yang soh. Ditingali ditingali syarahnya nggih. An-nasihah hiya kan nushi bidhammin nun. An-nasihah hiya yaiku kalimat nasihat itu kan nushi bidhammin nun. Jadi maca nushi. Masdar nasah. Wa qila al-awwalu ismun masdar wa tsani masdar. Hiya lughatan al-ikhlas wa tasfiyah. Ikhlas tulus, tasfiyah setia. Nasihati mboten tulus niku sanes nasihat. Nasihati di ngarepe wong akeh. Ngaji ini moro kula nutin subhan. Sok kendaan ae. Nah iki jenenge kula ngetrek subhan. Wis ra apa-apa tapi pancen wis wajahe perlu dietrek. Nasihat ad-din agama niku an-nasihah. Yeniku sebuah yeniku perbuatan baik, berbuat baik. Agama niku an-nasihah, tulus, ketulusan. Agama niku an-nasihah, setia, kesetiaan. Berbuat baik, tulus, setia. Niku agama. Nasihat itu maknanya ngonten nggih. Di mana nasihat ini mlebu Indonesia dadi nasihat. Jadi kan kata sing maknanya ngoten biasa. Ad-din an-nasihah. Agama niku isinya nasihat. Ya ana bener tapi ya kurang tepat. An-nasihah niku berbuat baik. Nasihat itu berbuat baik. Tapi syaratnya apa? Tulus dan setia. Kulna ngucap sapa kita sahabat liman ya Rasulullah. Liman untuk siapa? Liman kedua sapa? Kedua sinten ya Rasulullah. Qala dawuh sinten Kanjeng Rasul lillahi kedua Allah. Agama niku nasihat kedua Allah. Lah jatine nasihati pangeran ta sampeyan ngerti. Agama. Iya. Iya tak? Lah jatine nasihat ya no. Ad-din an-nasihah. Agama adalah nasihat. Untuk siapa ya Rasulullah? Untuk Allah. Lah itu ya no. Artinya kan ngawur. Usah artinya. Lillahi kedua Allah berarti apa? Tulus. Berarti kita harus tulus kepada Allah. Agama niku ketulusan kepada Allah. Jujur. Agama niku kejujuran kepada Allah. Berbuat baik. Agama niku berbuat baik kepada Allah. Meskipun Allah tidak butuh perbuatan baik kita. Ya napa carane berbuat baik kepada Allah? Yaitu
imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Nglampake sedaya perintah Gusti Allah lan ngedoi sedaya larangane Gusti Allah. Tegese agama niku takwa. Dan lillah niku berarti ketakwaan kita kepada Allah niku agama. An-nasihah. An-nasihatulillah berarti tulus kepada Allah. Berbuat baik kepada Allah tegese takwa, jujur kepada Allah tegese ra nipu Gusti Allah. Lha napa ta enten sing nipu Gusti Allah? Enten, enten. Nah niki wong wedok gawe mukena rapi, sajadah di beber, ngledek TikTokan. Nah iki kan Gusti Allah di-prank. Ngeprank Gusti apa? Gusti Allah di-prank ngawur. Gusti Allah merintah malaikat aja zaketan niku zakate salat ya, katakan salat dalu apa salat apa. Ngledek TikTokan. La haula wala quwwata. Gusti Allah di-prank ngawur. Ngawur. Jadi ketulusan, kejujuran kepada Allah. Ad-din an-nasihah. Wali kitabihi lan maring kitabe Allah. Kedua kitabe Allah. An-nasihah, agama itu adalah nasihat kepada siapa? Kepada Allah. Kedua kepada siapa? Kepada kitabnya Allah. Setia. Berarti maknanya setia. Berbuat baik kepada kitabnya Allah. Bagaimana? Ngerawat. Ya napa ayatnya ini? Allah bakal menjaga kitabnya dengan orang-orang yang hafal. Ya napa nih? Sing ngiling apa itu? Ya napa? Ayat ngarep ya napa? Kalau mau jawaban. Ayat ngarep bismillah. Allah menjaga Al-Quran dengan orang-orang yang hafal. Entene wong sing ngapal Quran lan niku sing jaga Quran. Mangane Quran boten saged ditahrif, dirubah, boten saged. Kanten banyaknya orang yang hafal. Sekali enten tahrif pasti ketemu. Ya napa berbuat baik malih terhadap kitab Allah dengan cara merawat. Merawat ya napa ya belajar Quran. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Gitu. Belajar ini maknanya kakak. Belajar secara lafaz, belajar secara lughatan, belajar secara istilahan. Belajar secara lughatan harus belajar maca ngoten niku. Mangap tangannya dilipur. Ini belajar biar. A'udzubillah. Mangap kudu tepak. Niku belajar niku. Khairukum awak dhewe lek pun purun belajar Quran berarti awak dhewe kegolong khairukum. Sami kali khairun nas anfa'uhum linnas. Niku seumum nas berarti secara umum siapapun. Anfa'uhum linnas berarti sanes lil muslimin. Linnas sedoyo gak tebang di pilih.
Pokoknya saya wujud menungso ya wujud nas. Nonton nggak? Nggak tebang pilih. Baikku ireng, baikku putih, baikku ganteng, baikku elek, baikku gak duwe, baikku sugih, baikku muslim, baikku non muslim. Semua jinak. Lagi khairukum berarti sinten lil mukminin. Kum niki jelas Kanjeng Rasul sanjange teng mukminin, mboten mungkin sanjange teng lek pun kum niki jelas mukmin. Man ta'allama al-Qur'an sapane wong sing belajar Al-Qur'an wa 'allamahu lan ngajar. Belajar lafziyah itu maca. Belajar maca alhamdulillah. Ndak ada kata terlambat. Mas yo wis jenggoten ngisor dhuwur tetep belajar. Belajar Al-Qur'an. Makhrote ditepakno. Gharaibul Qur'an. Waqaf-waqafnya, tajwidnya, panjang pendeknya. Naik tingkat lagi mempelajari isi Al-Qur'an. Niki bagaimana tingkatannya? Belajar apa namanya? Ulumul Qur'an. Ilmu Al-Qur'an. Enek sing namine asbabun nuzul. Enek sing namine nasakh mansukh. Enek sing namine am khos. Enek sing namine apa namine niku? Enek sing namine qiraah sab'ah. Macam-macam. Niku kudu dipelajari sepindah. Niku pun naik tingkatan malih. Naik tingkatan malih nggih niku isine Al-Qur'an. Disendir kalian sira Gustur. Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe dikateke yen isih ana ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji adfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami belajar Al-Qur'an boten tutuk teng makna, boten tutuk teng isine, boten tutuk teng esensi. Dawuh Kanjeng Rasulullah besok enek umat, besok enek zaman di mana umat itu belajar Qur'an mek tutuk gorokan. Jadi belajarnya mek tutuk gorokan. Belajari maknane iku mek terjemahan Departemen Agama itu dipraktekno. Terjemahan Departemen Agama. Gue lek mau terjemahan mek separuh. Contoh, wailun lil musallin. Wes mari contoh, mari yes. Kali terus cilakalah bagi orang yang sholat. Nanti wong sing sholat celaka ngawur. Wes nenten wonten iku wis kakak. Belajar Quran mek tutuk gorokan. Belajar Quran mboten isi. Berarti gampang ngafirno. Boten belajar Quran. Atine mboten ditata.
Nalikane maca ayat azab sing dieling kancane. Sing didelok kanca ora awake. Tapi langsung pikirane nang kancane. Wah, ya iki cocok ambek sing Wiko. Wiko wis jelas iku neraka wel. Makanya badhe ngaji, badhe maos Quran, badhe neliti Quran, isine Quran, badhe ngaji niku atine ditata dhisik. Eling ngaji niku gaya awake dhewe. Duduk ngaji niku bayangno wong liya. Bahas keelekan, wah, sapane wong sing gadani sifat iri dengki bakal mlebu neraka. Langsung bayangane oh iki cocok ambek sing iki. Gak koreksi awake dhewe. Pertama. Ketika bahas surga, bahas amalan-amalan ahli surga, sing dieling awake kan iki lho. Atine mboten ditata dhisik, akale mboten dicepakno dhisik. Begitu pula ngaji Al-Qur'an ngonten. Maca ayat azab sing dieling kancane, maca ayat rahmah sing dieling awake. Ya iki kok keliru. Adinu nasihat, tulus jujur, kudu jujur nang awake. Jujur nang Quran, tulus nang Quran, berbuat baik kepada Quran adalah selalu membacanya, selalu mengamalkan iso. Jelas niku ayate mana? Al-baitul ladzi yuqra'u fihi al-Qur'an yatara'a li ahli sama kama tatara'a an-nujumu li ahli al-ardh. Omah sing sering diwacani Al-Qur'an ya tara'a bakal ketinggal mencorong li ahli sama kebuwe wong ahli sama penduduk langit kama tatara'a an-nujum li ahli al-ardh. Kaya to mencorongi bintang kangge penduduk bumi. Didelok teko bumi kaya mencorongi bintang, didelok teko langit omah sing sering diwaca ya Al-Qur'an kaya mencorongi bintang. Wa kana syafi'an lahu yaumal qiyamah. Quran ini bakal dadi iso nyafaati awak dhewe yaumal qiyamah. Selain Kanjeng Rasul yang bisa mensyafaati kita dinten kiamat yaiku Al-Qur'an. Sabane wong rajin maca Al-Qur'an, rajin maca Al-Qur'an, mongko besok Quran bakal nyafaati. Teko ujug-ujug nyafaati teng awak dhewe. Dhewe bahasa wong biyen biasa lek jelasno kiai-kiai sepurien Quran niku nalikane di padang mahsyar niku panas-panase apa? Panas-panase matahari. Srengenge dirose mek sak tekil teng dhuwure ndas niku Quran nutupi awak dhewe nduki panase srengenge. Wong jare wong biyen ngoten. Niku jelas. Niku nyoto syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bakal dadi syafi'an nyafaat wali rasulihi lan kedue rasule Allah. Terus nasihat damel Kanjeng Rasul, berbuat baik kepada Rasul. Napa berbuat baik kepada Rasul? Napa tulus kepada Rasul? Napa setia kepada Rasul? Nasihat Rasul niku napa? Niku cinta terhadap Kanjeng Rasul. Napa buktine cinta terhadap Kanjeng Rasul? Taat kepada Kanjeng Rasul. Kira-kira Rabiatul Adawiyah ya napa? Kira-kira Rabiatul Adawiyah ya napa? Lau kana hubbuka shadiqan la ataqtahu fa innal muhibb liman ahabba muti'. Lau kana lamun to bener ana apa hubbuka cintamu iki shadiqan sejati ning cinta. Lah cintamu iki bener-bener sejati, lah cintamu iki bener-bener nyoto tulus, la atok tahu yakti bakal taat sapa sirahu ing sing mbok cintai.
nang wong sing mbok cintai. Fa innal muhib krono sak temene pecinta sejati ini kuliman ahabba kedue wong sing cintai iku mutiun taat. Bukti cinta adalah taat. Makanya nasihat Rasul berarti taat kepada Kanjeng Rasul. Berbuat baik kepada Rasul yaitu tidak mencemari nama baik Rasul. Ya apa mencemari nama baik Rasul? Awak dewe gawe akhlak sing elek di ngarepe wong non muslim berarti awak dewe mencemari nama baik Rasul. Lek ulama ngajarno keelekan ucapannya menasehati tapi mengandung sara ya. Ucapannya menasehati tapi dengan akhlak yang buruk. Ucapannya menasehati tapi tidak ada bedanya dengan membentak moko podo karo menghina atau menginjak-injak kemuliaan Kanjeng Rasul. Lalu kok nganggep ulama warasatul anbiya. Berarti sing diwarisno Kanjeng Rasul iki bengak bengoke. Berarti sing diwarisno Kanjeng Rasul iki akhlak eleke. Berarti sing diwarisno Kanjeng Rasul iki barbare. Apa Kanjeng Rasul barbar? Yang boten. Berarti sing diwarisno Kanjeng Rasul iki seakan-akan apa yang dicontohkan oleh ulama ini ngajak perang jihad. Kanjeng Rasul berarti sering ngajak perang boten. Kanjeng Rasul niku lek kemungkinan perang, itu pasti Kanjeng Rasul dicari celah agar tidak terjadi perang. Enek baiatur ridwan. Enek perjanjian itu semua kan gawe napa? Damel ben tidak terjadi perang. Untuk sering kali Kanjeng Rasul di dalam perjanjian itu mengalah. Ketinggalan menyudutkan umat muslim di sini perjanjian ini, tapi Kanjeng Rasul setuju. Untuk apa? Agar tidak terjadi itu bertumpahan darah. Lah niki aman udah ngejak perang lu. Lah niki penistaan Rasulullah ya seperti itu. Awak dewe yang katanya orang Islam tapi akhlaknya jauh dari Islam. Niki penistaan terhadap Kanjeng Nabi. Awak dewe yang katanya warasatul anbiya, pewaris para nabi, pewaris Kanjeng Rasul, pewaris ajaran Nabi, ternyata yang dipraktekkan adalah jauh dari akhlak Nabi. Ini ku penistaan betul. Berarti tidak nasihat, tidak nasihat. Wali a'immatil muslimin dan kedua imam-imam umat muslim. Tegese napa? Kedue para ulama. Nasihat kedue para ulama maksudnya apa? Berarti maksudnya tulus tulus ngetut padha karo ngetut Kanjeng Nabi. Ngetut ulama padha karo ngetut Kanjeng Nabi. Wa ammatihim lan awam-awame muslimin, termasuk nasihat kepada awam-awamnya muslimin. Nah, saged dimaknai nasihat menasihati awam-awam muslimin. Inilah niki saged dimaknai nasihat itu. Menasihati, mencintai, kasih sayang, berbuat baik kepada awam. Lewat diri paham hukum, ya awam digolekno sing enteng-enteng. Ojo awam digolekno sing soro, awake krana paham golek sing enteng lha iki ya. Maceme ngono wae. Wah krana paham 4 mazhab, katakan. Paham 4 mazhab. Wong digolekno sing paling soro, awake dhewe golek sing paling gampang. Oh ya apa carane nikah songo ora apa-apa. Lho enten niku ya, enten lagi goleki enten nikah songo ora apa-apa. Langsung songo.
Kowe wong liya wis ora oleh siji kowe ra iso adil. Lha wong liya dikono dikono. La haula wala quwwata. Wah, babagan salat golek sing paling enteng. Ono paham Imam Ahmad? Ada, lha wong liya disorono, kowe iki sapi iki ora paham. Kowe kudu ngono ya ngono. Gak paham ilmune. Gak paham ilmu. Ini apa namanya? Adegan yang hanya dilakukan oleh ahli. Jangan tiru adegan ini. Don't try this at home. Jangan tiru mau ngawang gak oleh niru, itu khusus ini paham. Macam-macam ya. Ulama itu tugasnya meringankan beban awam, bukan malah menambah beban awam. Ini kalau adin an-nasihah dawatan Rasul. Rawahu Muslim riwayatake ing hadis sinten Muslim Imam Muslim. Hadis niki diriwayatake kalian Imam Muslim. Eling nggih, adin nasihah. Simple diartani adin agama niku nasihah berbuat baik. Berbuat baik. Berbuat baik kepada Allah, berbuat baik kepada kitab Allah, berbuat baik kepada Rasul, berbuat baik kepada a'immatil muslimin, ulama, berbuat baik kepada awam. Paham nggih? Niku lek itu rada nyeleneh, kiai rada nyeleneh gak iso ngarteni nasihat niku berbuat baik ora iso. Pasti ngarteni nasihat. Agama adalah nasihat. Jadi lek miturut hadis niki kulna liman ya Rasulullah qala lillah, berarti nasihat kepada Allah, menasihati Allah. Ini ngabur. Kan enggak? Ngabur. Betul. Paham nggih? Adin an-nasihah. Jelas niki lho. Napa niki? Syarahnya. Lughatan al-ikhlas wa tasfiyah. Tasfiyah niku tasfiyah niku setia. Ikhlas niku tulus. Tasfiyah bisa diartikan jujur, setia. Al-haditsu tsamin wallahu alam bisawab. Monggo. Sifat ditanglet monggo. Rokokan kali sambil rokokan sing suwun sing tenang. Ini bisa silang. Wis kartu. Monggo sing bari tanglet, monggo. Santai. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah inna nahnu ini. Enten tauhid inna nahnu, cukup inna tambahin nahnu. Ini saking tauhid. Inna nahnu, sesungguhnya kami, kami iki. Gusti Allah niku sanjangan ya aku. Nahnu lek Quran Gusti Allah sing sanjang niku dijawab berarti nahnu niku manane aku. Pangeran. Nazalna, teman-teman wis ngedoake sapa ingsun pangeran. Al-dzikra Al-Qur'an. Wa inna lahu lahafizun. Wa inna lan sak temene kita pangeran lahu kedue Quran lahafizun yakti dadi penjaga. Yakti jaga sapa kita ing Quran. Dados sing jaga Quran langsung pangeran. Dengan siapa? Perantara siapa? Perantara
hamilul Quran, wong sing apal Quran. Salah satunya menjaga Quran, berbuat baik kepada Quran adalah niat tulus menghafalkan Quran. Iling, wong sing apal-apal Quran iku jogo kalame Gusti. Istimewa niku. Niku istimewa. Niku napa namine? Niku tugas istimewa. Enten pertanyaan malih monggo. Monggo. Sewantai kali rokokan nyantai. Enggak. Monggo. Pak RT. Pak RT. Enten apa? Apa? Jadi masalah nasihat nih. Nek semuanya dalam forum terus ada satu orang menjatuhkan seseorang satu yang lainnya. Terus kenapa? Apakah yang dijelekkan ini menyangkal atau membalasnya atau gimana? Ora usah diinggeni mari. Oh nggih, jenengan bener kula salah. Selesai. Enggak usah selesai. Kersane niku kan segala perbuatan bakal kembali kepada yang berbuat. Awak dhewe ora usah Orang yang baik adalah orang yang tidak mengklarifikasi, tidak suka klarifikasi. Wong sing apik niku wong sing mboten seneng klarifikasi. Niku wong apik. Mboten enten ceritane kiai klarifikasi juara. Kiai dilokno difitnah menang. Malah asik fitnahan asik. Klarifikasi. Itu mon Gustur klarifikasi. Gustur masuk dilokno model napa mboten nate klarifikasi. Tidak pernah klarifikasi. Bahasanya napa? Golek untung. Tidak pernah golek untung. Dalam arti golek untung napa? Wong nek klarifikasi lah golek untung. Berarti dia menganggap dirinya baik hingga perlu untuk klarifikasi. Wah, aku gak salah, aku kudu klarifikasi. Intinya dalam hati yang terkecil itu kan nganggap, wah aku ini bener kok, aku ini bener. Karena kebenaran tidak perlu ditunjuk. Lewat diri wis yakin lanang, nggak usah. Benono wong liwat sarungnya dibuka aku lanang gitu. Nggak perlu toh. Jadi wong liwat mana dibuka mana aku lanang. Jadi kan nggak perlu toh. Bersikaplah sebagai seorang laki-laki selesai. Nggak perlu main dituduno sarungnya dibuka aku lanang, ini nggak perlu. Wis pasti uang paham ya lah, lanang. Cukup kita bersikap sebagai seorang laki-laki punya tanggung jawab, tegas, jejet, nggak dong. Enggak orang anak aku kami. Tanggung jawab. Gue wong lanang enggak perlu untuk membuktikan kelaki-lakiannya hingga setiap ada orang lewat kita buka sarung ditutup no. Aku lanang gitu. Tidak perlu. Makanya klarifikasi itu tidak perlu. Biarkan orang berkata apa. Yang terpenting pasti uang bisa nilai dengan sendirinya.
Nggak perlu kita klarifikasi, udah perlu. Dilok nama dalam bos guyu. Guyu ini rada asing. Karena orang ilmu sampean sesat kan? Sesat. Ngajar mupo itu blangkonan kok. Enggak mahari ya. Selesai. Salah. Mulai semua tadi. Nggih, kula salah jenengan bener. Mari. Kula salah jenengan bener. Selesai sudah. Semua tadi tinggal ngalih. Mari to. Gila apa rumet. Ngotot mana sing ngotot malih tinggal ngalih deh. Lah sing ngobrol cocok. Iki kesuwen aja kenapa diuber-uber terus. Awak dhewe semua ala dulu. Mane anteme di antemane wis. Tadekno maneng ya. Tadekno maneng di antem. Intine orang yang bijaksana adalah orang yang tidak suka klarifikasi. Tidak suka klarifikasi. Jarno, biarkan orang berkata apa, biarkan. Kalau baik kita terima, kalau tidak sesuai ya sudah. Diguyut tok itu. Paham ya? Wah, asik kok urip niku nyawan. Perlu kemana loro ati. Wah, berarti awak dhewe nganggep kita ini adalah baik. Berarti orang yang suka menganggap dirinya baik biasanya orang tidak baik. Orang baik adalah orang yang tidak pernah merasa dirinya baik. Nggak gitu. Nggak usah. Kita anggap salah, iya sama bener aku salah. Selesai. Masalah dalam hidup adalah merasa baik. Itu masalah besar itu. Dan wong lek wis merasa baik anti nasihat. Anti nasihat. Wong lek wis merasa baik dia cenderung berhenti belajar. Berhenti belajar. Wis selesai sampai situ itu. Wong sing berhenti belajar itu kayak wong nyawang gunung teko sedotan. Sing ketok nyemek bunderane sedotan itu. Lah akhirnya gak ketok gunung, ketok bunderan sedotan, ketok burem, gak ketok gambar gunung, gak ketok gambar pemandangan, gak ketok. Utawa gajah di pelupuk mata tidak tampak, ya jelas, saking gede. Gak ketok lagi. Mau di pelupuk mata gajah. Nabi seberang. Paham ya? Ini belajar megani awak. Megani awak nasihat. Agama niku nasihat. Berbuat baik. Ada pertanyaan Malik? Monggo. Untuk memahami isi Al-Quran itu harus memahami apa? Untuk memahami isi Al-Quran bagi awam seperti kita adalah ngaji nang kiai. Ngaji nang kiai. Untuk memahami isi Al-Quran bagi kita cukup membacanya. Cukup dengan membacanya. Loh, kok sakit? Nggih. Dengan membaca kita tak sadar dituntun untuk paham. Kalaupun tidak bisa paham, kita dituntun kepada orang yang paham. Ibarakatil Quran. Imam Nawawi nanti diimbangi hatif. Hatif ini suara tambah rupa. Nah, makanya lek zaman saat ini hatif niku diarteni handphone juga hatif. Hatif itu handphone.
ana swarane ra enek rupane. Terus canggih lagi menjadi video call. video call. Bisa kedelok wajah. Nah, yatim itu suara tanpa rupa. Dalam mimpi tersebut seakan-akan berbincang dengan Allah. Imam Nawawi. Temlebete perbincangan itu Imam Nawawi tanglet. Mal amalul ladzi yuqarribuni ilaika ya Allah. Ya Rabb. Jawabe hadis niki wau antakro akalam. Imam Nawawi tanglet. Ya Rabb, amal napa sing saged marekake kula teng jenengan? Amal apa yang bisa semakin mendekatkanku kepadamu ya Rabb? Dawuhe enten dawuh tanpa rupa tegese pangeran dawuh teng mimpine niku wau. Antakro akalam ing yen to maca sapa sira kalami ing kalam ingsun. Perbanyaklah membaca Quran, kalami Quran. Imam Nawawi keranten nggih mratekno wong awam pisan, tanglet malih. Difahmin ambi ghairi fahmin ya Rabb. Harus paham atau tidak paham tidak apa-apa ya Allah. Jawab Imam Nawawi. Dijawab bifahmin ambi ghairi fahmin. Paham karepku lah paham karepku. Paham tidak apa-apa. Mengenai cara memahami Al-Quran adalah dengan membacanya. Lawak dewi awam maka bakal diajari. Bakal enten ilmu dewi mlebet. Samane wong maca bendina Quran, selalu ada ilmu baru. Selalu ada ilmu baru. Walaupun awak dewi ra paham maknane Quran. Tapi enten kejadian-kejadian di hari itu, di setiap hari, yang mana itu menambah wawasan kita. Contoh. Awak dewi seneng maca Quran, seneng maca Quran. Dilala awak dewi ra paham, katakan tentang ikhlas. Dengan Quran enten ikhlas napa mboten? Enten. Dilala di hari itu kita diajari tentang ikhlas. Moro-moro enek kejadian sing membuat awak dewi moro-moro paham, ikhlas ini. Ini penting niku. Dan bagaimana biasa mau Quran ya. Selalu ada hal baru di setiap hari. Murah-murah awak dhewe diajari ilmu baru tentang agama. Dengan apa? Dengan adanya kejadian. Sebuah kejadian yang tanpa disadari memahamkan kita akan sesuatu. Sering. Wong kepahaman itu ndak iso masuk dipaksa utawa kaya apa gak iso. Jono sak niki kula ngomong ngenten. Antara Kang Jerry, Pak Hamid, Pak Atok, Sulaiman, Kak Soba, Kang Nadib, kabeh iki beda-beda kok dapete. Angsale beda-beda. Katakan kula lek ngomong babakan jam. Kula ngomong mek jamku ilang, jamku ilang. Kang Abi terus hati-hati kesinggir. Kang Abi langsung ngerang diri kok. Beda kalau Kang Jerry yang jami ada jami mulai. Ujung nyamuk. Macam-macam. Oh, paham ya, waduh jami pulaan ya. Budal pulaan bahaya. Macam-macam. Kula ngomong jam tok itu anggapan itu yang ditangkap setiap orang macam-macam. Dani Quran. Dani pangeran. Nalikan awak dhewe maca Quran. Oh, banyak ilmu yang masuk. Masuk ora paham isi. Dani paham. Kan dia benar. Kan agama Islam itu sesuai kapasitas orang, enggak kudu pinter. Nanten Kanjeng Rasul itu gak tahu sandang itu. Innama bu'istu liutamima mahasinal ilmi, mboten tahu kan mboten mahasinal ilmi mboten. Innama bu'istu liutamima mahasinal kalam mboten. Api-apian nyangkem mboten.
Mboten bahas. Sapa sing pinter ngomong berarti iku wis manut Kanjeng Nabi mboten. Tapi innama buistu diutamni makarimal akhlak. Sak temene aku diutus dawuh Kanjeng Rasul kangge nyempurnakake akhlak sing wis enek. Berarti akhlak iki pun enten. Cuman disempurnakan oleh Kanjeng. Paham ya? Maca Quran selalu akan ada ilmu yang dapat. Mas yo gak paham. Terlebih paham. Makanya, kalaupun kita tidak paham terus kita rajin baca Quran, insya Allah waktu dipertemukan dengan guru yang tepat. Dengan guru yang tepat. Soalnya waktu baca Quran terus, ketemu kan oleh guru ditutono, moro-moro dipedukno. Siapa yang paham saat ini kita saling kenal dengan enak sih paham. Kulo kenal kamu itu 1 tahun yang lalu. Ya. Ipin kenal Kang Nabi biar si tas-tasana. Loh ini apa terbayang 2 tahun yang lalu sampean saiki iso kenal ambek Kang Nabi? Lho sinten iku sing mara nepakno. Terbayang 1 tahun yang lalu Ipin sampean ditemokno karo gendahane saiki sing kate dirabi. Iya gak apa, berapa kali orang yang sudah gagal itu. Dia tidak paham. Ternyata pertemuan dengan orang itu Allah yang mempertemukan. Sapane wong sing rajin maca Quran, maka di dalam kehidupannya akan dipertemukan dengan orang-orang yang baik. Diberkati Al-Quran. Oh, nonton. Lah ketemu wong apik kan pasti banyak pelajaran baik. Kan nonton. Rajin-rajinlah baca Quran agar dengan membaca Quran itu kita dipertemukan dengan orang-orang yang baik sehingga kehidupan kita jadi baik. Agar dengan sering membaca Quran itu kita ditempatkan di lingkungan yang baik agar kita bisa mendidik keluarga, anak, istri dengan baik. Panggil, baca Quran, memperlakukan Quran dengan baik. Enggak ada pertanyaan mana? Amin. Lu, lu pun mustoso. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Anta Jawadul Halim Wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Anta Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya Mannan. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya Mannan. Pangeran panjenengan kandosi kula iki lahir batin sarana manasai kang suci. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal